lɛebd ara d-yekkren ur yesɛi ara yemma-s, yewɛer. Yuɛer, xaṭer ur yesɛi ara lǧiha. Yiwen ur kem-ittqadar, yiwen ur s-tewqiɛ lmeɛna deg-m, yiwen ur d-icqi deg-m. Kul yiwen ad iḥemmel aẓar-is, kul yiwen ad iḥemmel win-is. Ma teqqimeḍ kan di luḍa ṛebbu. Akka, isefra n xalti tenniḍ akken tesɛiḍ isefra. Wid akken ɣef mmi. Ruḥ. Ad ten-id-awiɣ mi ɣer Tizi Wezzu. Asa-yas lḥedd tameddit deg udrar ttemsawalen. Nti d acu i yeḍran d Merzuq i yemmuten. D rebɛa warraw lmektub i s-d-isawlen. Nniɣ-as kemm ara tesɛada, ilaq ad thuddeḍ ar lsas. Yemmut Merzuq lɛali, tissas n yiɣilas. Aṛebbi ṣebber yemma-s mi as-qqazen aẓekka. Merzuq bir n ṣṣur ur k-id-ufiɣ di lḥara. Kra yebnan iɛella, kečč am ur tezdiɣeḍ ara. Tagad n warraw-ik d Ṛebbi i ijerden yura. Nniɣ-as atta ya lɛid tamecṭuḥt, nekkini ur yi-yehwa ara. Nniɣ-as ur nuqim kra imekli, ur nuqim ar ṭṭabla. D Merzuq i yemmuten, yeɣli-d lweḥc di lḥara. Nniɣ-as a Sidi Ṛebbi i tedyant yeḍran yid-i. Nniɣ-as Merzuq ma iruḥ ad d-ixdem fell-i. Tusa-d texxat lmut, ula d ccad ur telli. Nniɣ-as nɛin zzebda, kerheɣ-k amzun d ilili. Ssin i iɛedda Merzuq deg leḥbab deg-s lwali. Tɣaḍ yemma taɛzizt, ad n-ǧǧiɣ meẓẓi. Iǧǧa mmi-s ɛamayen di leɛmer-is. Am yeɛfu Rebbi a xalti, tanemmirt. Netta ad t-yerḥem Rebbi, kemm s teɣzi leɛmer-im, ncallah. Ihenni-kem, ihenni-kem. Nat Sɛada kemmini. Nat Sɛada. Xaṭi, Nat Ɛebdellah. Micli. Micli, Nat Yilten. Allah, s teɣzi leɛmer-im a xalti, tanemmirt.